Jamais nous ne goûtons de parfaites à les caresses. Nos plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelques soucis en ces événements, troubles de la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur, mon âme en sent l'atteinte. Je nage dans la joie et je tremble de crainte. J'ai vu mort l'ennemi qui m'avait outragé et je ne saurais voir la main qui m'a vengé. En vain, je m'y travaille, et d'un soin inutile, tout cassé que je suis, je cours toute la vie. Ce peu que mes vieux ans m'ont laissé de vigueur se consume sans fruit à chercher ce vainqueur. À toute heure, en tout lieu, dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser et n'embrasse qu'une ombre. Et mon amour, déçu par cet objet trompeur, se forme des soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa fuite. Je crains du compte mort, les amis et la suite. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus ou respire en prison. Juste sûr, me trompais-je encore à l'apparence? Oh, si je vois enfin mon unique espérance, c'est lui, n'en doutons plus. Mes voeux sont exaucés, ma crainte est dissipée. Et mes ennuis cessent.